La vie. On a l'impression de savoir ce que c'est grâce à notre existence. Mais peut-on réellement la concevoir sans pouvoir appréhender la mort? Peut-on littéralement vivre sans apercevoir la simple lumière? La vie ne serait alors qu'un simple couloir menant à une irréalité aussi bien morbide que redoutable. On ne saurait plus démêler le faux du vrai, le ciel du sol, la gauche de la droite. La mort est le seul destin que l'on est sûr d'accomplir. Alors, où trouver de l'espoir? Il faut faire vite, le temps nous est compté. N'ayez pas peur d'avoir des rêves. Osez, échouez, tombez. C'est maintenant, pas demain. Courez devant l'impossible, amusez-vous du temps qui passe. Ne regardez pas derrière. Oh oui, je sens que ça monte. Ne vous souciez pas des autres. Allez gamin, vas-y, donne tout. Les effets sont là, je les sens. N'oublie pas que si tu es né, ce n'est pas pour rien. Tu as ta place dans cette société. Et si tu n'as pas le moral, dis-toi que Stevie Boulet a réussi à écrire un roman sur la politique. Un roman, bordel de merde. Et je l'ai lu, il pue sa mère. Alors vas-y, fonce, va au bout de tes envies. Si tu sens le besoin de te mettre 20 knackis dans le fion, fais-le. Et mets-y de la maillot, tu verras, ça passe mieux. Et confiance en toi, putain de merde, avant que je te mette un énorme tracteur dans la gueule. Wow. Sacré cacheton, hein.